Glass. Each functional group has a particular set of chemical properties that it to be identified. ال functional group هي السبب، تسبب لنا الخواص الكيميائية. أحد هاي الخواص الكيميائية هي solubility. Some of these properties can be demonstrated by observing solubility. إذا ال functional group بالمركبات العضوية هي السبب إنه ايش تعطيني الخواص الكيميائية. أحد هاي الخواص الكيميائية هي solubility. While other can be in chemical reaction. الأخرى، خواص أخرى هي chemical reaction that are accompanied. شنو هي chemical reaction؟ By color change، لتغير اللون، تكوين راسب، precipitation formation and other visible effect. According to the presence of their functional group, organic compounds can be classified in different families and class. ال functional group بالمركبات العضوية هي من عندها أصنف المركبات العضوية إلى عوائل وكلاسات. اليوم راح نشتغل كل مركب مركب وين يذوب. بس. The types of compounds soluble in particular solvent are summarized on the following pages. Number one, water soluble compounds. المركب اللي يذوب بالماء، يعني هو المركب يكون ذو قطبية يذوب في الماء. إذا ما ذاب في الماء يلجأ إلى 5% sodium hydroxide soluble، يعني مركب ذو خواص حامضية يذوب بالقاعدة. نختبر الحامضية 5% sodium bicarbonate soluble compound. 5% hydrochloric acid soluble compound يكون مركب قاعدي يذوب بالحامض. 96% sulfuric acid soluble compound، المركبات الوزن الجزيئي عالي والما تذوب بذني كلهن تذوب بال H2SO4. إذا ما ذابت بال H2SO4 يعني amphoteric compound، خاملة، مركبات خاملة يعني مشبعة خاملة ما تذوب بأي واحد منها. هسه بالتفصيل نشرحها. Much information can be obtained about an unknown substance by performing simple solubility and chemical tests. Determination the solubility behavior of unknown in water 5% sodium hydroxide، 5% sodium bicarbonate solution، 5% hydrochloric acid solution, and cold concentrated sulfuric acid will yield three kinds of information. The first, the presence of functional group is often indicated. For instance, because hydrocarbons are insoluble in water, the mere fact that an unknown is particularly soluble in water indicates that a polar functional group is present. عندي ال hydrocarbon insoluble in water. إذا soluble in water يعني أنا عندي ال polar، ال functional group تكون مجموعة ذات polar، بولارية. ال functional group عندي بولارية فتذوب في الماء. ال second, solubility in certain solvent، هذا بالماء. سولفنات أخرى هي solubility in certain solvent often leads to more specific information about the functional group present. For example, an unknown may be insoluble in water but soluble. إذا ما ذاب في الماء يذوب في مذيب آخر، هو soluble 5% sodium hydroxide solution. In this case, the solubility of water insoluble unknown in basic solution. المركب اللي يذوب بالوسط القاعدي basic solution is a strong indication that an acidic functional group like carboxylic acid. المركبات اللي تذوب بالمحلول القاعد يعني شنو؟ تكون acidic like a carboxylic acid is present. The third, Information about the molecular size and shape can often be obtained. For example, the homolog series of compound, the member with fewer than 5 carbon atom are water soluble. مركبات العدد ذرات الكربون خمس ذرات كربون من الالديهايدات، الكيتونات، الفينولات، شبيهة، العفو، ماكو فينولات، الالديهايدات، الكيتونات ومركبات أخرى تذوب في الماء. عدد ذرات الكربون أكثر تذوب مذيبات أخرى. The chain branching and the position of functional group toward the center of the molecule increase water solubility. من عندي تفرع وعندي موقع المجموعة الفعالة تكون موقع اثنين، موقع ثلاثة، تسبب لي هاي increase water solubility، تكون ذائبة أكثر في الماء. واضح؟ هسه نبدي ال chart. A flow chart for classes of organic compound. ال first، المركب إذا كان ذو بولارية يذوب في الماء، شو أسوي؟ إذا ما ذاب insoluble بغير solvent هو 5% NaOH. إذا ذاب اختبره بمذيب ذو قطبية أعلى وسجل الكلاسات. إذا ذاب في الماء اختبره بمذيب آخر هو الإيثر وسجل كلاسة، إيثار ذو قطبية عالية. إذا soluble بس أعرف المركب ذو خاصية، هل هو حامض، هل هو قاعدة، هل هو متعادل. فإذا كان litmus paper ومذاب بالماء، آخذ test tube آخر، المركب نفسه أذوبه بالإيثار، إذا ذاب أدخل litmus paper، إذا كان لونها red يعني SA ذو خاصية acid حامضية، إذا كان لونها أزرق SB ذو خاصية قاعدية، أسجل ال class. إذا كان neutral SG نهايته وسجل ال class. وهسه نعرف المركبات على ال SA وال SB وال SG. إذا ذاب بال water وما ذاب بالإيثر insoluble، ال class مالتي S، class مالتي S، أسجل وانهي شغله. إذا ذاب بالماء وذاب اختبره مذيب آخر soluble، وين يروح؟ يروح هنا بالإيثر. إذا ذاب بالإيثر رأسا بس أريد أعرف هو SA لو SB لو SG بال litmus paper وأسجل ال class SA SB SG. إذا طلع لي red SA، إذا طلع لي blue SB، إذا طلع لي neutral كل شيء ماكو لون SG. إذا ذاب بالماء وما ذاب بالإيثر insoluble S وانهي شغلي، سلم ال data sheet وانهي الشغل مالتي. هسه إذا ما ذاب بال water insoluble in water، هو المركب يا أما حامض يا أما قاعد. شلون؟ 5% NaOH، المركب القاعدة تذوب الحامض، تذوب الحامض. إذا ذاب soluble يعني معناته أنا عندي acid. القاعدة شو تذوب؟ الحامض. إذا ذاب يعني عندي acid، بس أختبر الحامض هل هو قوي هم هو ضعيف ب5% NaHCO3. إذا soluble هو strong AS، لأن الحامض القوي مثل benzoic acid و phenol with electron withdrawing group يذوب بالقاعدة القوية وبالقاعدة الضعيفة. ليش؟ لأن الإحلال مال البروتونات مالته من يذوبه بالماء يكون ذوبانه تام، ففي القاعدة القوية وبالقاعدة الضعيفة يذوب. إذا ذاب بالقاعدة الضعيفة AS يعني strong acid، strong acid AS. إذا insoluble AW هو الفينولات، الكحولات، weak يعني A weak acid weak. إذا soluble AS acid strong، إذا insoluble AW A weak. هسه أنا عرفت المركب إيش عندي؟ حامض. بقالي المركب قاعدة، insoluble يعني هو قاعدة، 5% HCl. إذا soluble هي القواعد الأمينات، أسجل B لأن القاعدة تذوب بالحامض، القاعدة هي التي تذوب في الحامض. NM هي مركبات تميل miscellaneous متعادلة. متعادل، تذوب ذوبانيتها ضعيفة، تلجأ الآن تكون أقرب للكبريت بيها و N. هاي ما عندنا، بس نعرف ال NM هي miscellaneous organic compound contain N or S group، يعني مثل الخاملة اللي تذوب في مذيب أعلى، بيها كبريت، بيها N نيتروجين. فال insoluble بس 96% H2SO4. طريقة العمل أو نص مل ناخذ cold H2SO4، إذا ما ذابت يعني معناته عدد وزن الجزيء عالي، عدد ذرات الكربون أكثر من 5. هي نفس هاي المركبات بالإيثر وبال NaOH وبال HCl هي تذوب بال H2SO4، لأن H2SO4 كلهن يذوبهن، وزنها الجزيئي عالي، يكون soluble N. إذا insoluble هي مركبات خاملة I. واضح طلاب؟ ذني إذا ما ذابت بهن كلهن تذوب مذيب آخر insoluble هو 96% H2SO4، مركبات الوزنها الجزيئي عالي، يكون أكثر من 5 ذرات كربون وأقل من 9. ال insoluble هي المركبات ال inert الخاملة like hydrocarbon. هسه الجدول نعرف ال AS شنو، ال SB شنو، وحدة وحدة. عندنا ال S الذائبة بالإيثار litmus paper red، monofunctional carboxylic acid أصغر من 5 ذرات كربون، arene sulfonic acid. ال SG، SA بقت لكم، SB نقص، ما انمسحت، ف SB يعني القواعد. ال SG monofunctional الكحول، الديهايد، كيتون، هاي المتعادله، monofunctional الكحول، الديهايد، كيتون، ester، nitrile and amide، all اصغر من 5 ذرات كربون. ال S insoluble بالايثر، ذيك soluble بالايثر، هاي insoluble بالايثر. salt of organic acid، amine hydrochloride، amino acid، polyfunctional compounds with hydrophilic functional group. ال AS strong acid، هي strong organic acid، carboxylic acid أكبر من 6 ذرات كربون، phenol with electron، مجموعة ساحبة للإلكترونات، phenol with electron withdrawing group in ortho and para position، beta diketone. ال AW weak organic acid هي ال phenols، ال enols، ال oxime، ال amides، sulfonamide، thiophenol and beta diketone، nitro compounds with alpha halogen. ال B هي الأمينات، aliphatic amine أكبر أو يساوي 8 ذرات كربون، aniline، only one phenyl group attached to N، يعني مو حلقتين، أمينات مو حلقتين، حلقة واحدة، some other. ال NM هي مركبات تميل تكون للكبريت، أقرب إلى أن تذوب بال H2SO4. ما عندنا بالجدول، بس miscellaneous neutral compound containing N or S أكبر من 5 ذرات كربون. ال N هي الكحول، الديهايد، كيتون، monofunctional ester أكبر من 5 ذرات كربون وأصغر من 9، ether، epoxide، alkene، alkyne، some aromatic compound with activating group. ال I آخر شيء هو saturated hydrocarbon، haloalkane، aryl halides or other deactivated aromatic compound، diaryl ether، يعني مركبات مشبعة مثل بها هالوجين، بها aryl حلقة بنزين، بها مجموعة أروماتية، diaryl ether. هي هاي المركبات سهلة واضحة. SA هي مركبات الأصغر من 5 ذرات كربون تكون ال acid. SB القواعد. SG هي الالديهايدات والكيتونات. ال S هي عبارة عن salt of organic acid، يعني أملاح للحوامض، لأنه بها خاصية hydrophilic، تذوب في الماء لكنها لا تذوب في مذيب قطبي هو الإيثر، فبها hydrophilic functional group، يعني بها خاصية خلتها تذوب في الماء لكن لا تذوب في الإيثر، مثل ال salt الأملاح، amine hydrochloride، amino acid الحوامض الأمينية، و amine hydrochloride، يعني بها أملاح. ال AS هي strong acid مثل ال carboxylic acid، حوامض قوية. ال AW هي weak من الفينول، enol، oxime، مركبات. يكون حامضها ضعيف. ال B ال amine واضح، aliphatic amine، aniline and some aniline، مجموعة فنيل واحدة مو أكثر. الآن ما واضحة عندي المركبات، بس يقول لي بها S و N قريبة لل H2SO4. الآن الذائبة بال H2SO4 هي الكحول، aldehyde، ketone، monofunctional ester أكبر من 5 ذرات كربون وأصغر من 9، ethers، epoxides، alkenes، alkyne، some aromatic compound with activating group. ال A هي مشبعة، saturated hydrocarbon، haloalkane، aryl halide، other deactivated aromatic compound، diaryl ether. واضح طلاب الجدول؟ إذا واحد عنده سؤال بنهاية المحاضرة. هسه ال procedure كلها متشابهة، بس مال H2SO4 تختلف طلاب، بس ال H2SO4 تختلف. كلها أنا عندي مو واضحة، فقلت لكم طريقة العمل راح ناخذ ما عندي مادة سائلة، ماخذة مادة صلبة. ناخذ نص جرام، نص جرام small test tube and 1.5 مل من ال solvent. هي كل solvent، نص جرام من المادة الصلبة ويا 1.5 مل من ال solvent، هنا ال water. shake the test tube vigorously after هو ال ether solubility. نفس الطريقة، نص جرام من small test tube and add 1.5 مل of diethyl ether and a small portion. Shake the test tube vigorously after the addition of each portion of the solvent. If the compound is both water and ether soluble, the acid-base properties of the compound should be determined with litmus paper. اختبره بال litmus paper، إذا ذاب بالماء وذاب بالإيثر يعني لا أما حامض وقاعد. اختبره بال litmus paper، إذا أعطتني litmus turn red، water soluble acidic compound، class SA. Litmus turn blue، water soluble basic compound، class SB. Litmus neutral، ما أعطتني لون، water soluble general compound، class SG. هسه النمو ال SCL هاي قبل. If the compound is not ether soluble، it is a salt، ملح، amino acid or contain many hydrophilic functionality، class S. هسه ذاب بالماء وما ذاب بالإيثر يعني معناته ملح. هذا الملح بخواص hydrophilic، يذوب في الماء، class S. هسه إذا ما ذاب بالماء نلجأ إلى another solvent اللي هو شنو هو؟ 5% NaOH. Place عفوا، نص جرام on a small test tube and add 1.5 مل of NaOH solution، a small portion. Shake the test tube vigorously after the addition of each portion of the solvent. If NaOH soluble، go on to step 4. Step 4 بس اختبر هل هو حامض قوي أم هل هو حامض ضعيف. شلون؟ 5% NaHCO3. Place نص مل or نص milligram of the compound in a small test tube and add 1.5 ml of NaHCO3 solution in a small portion. Shake the test tube vigorously after the addition of each portion of the solvent. If NaOH soluble، then it is a strong organic acid. الحامض القوي يذوب في القاعدة القوية والقاعدة الضعيفة. If not NaHCO3 soluble، then it is a weak organic acid، class A. واضح طلاب؟ هسه آخر شيء HCl، إذا ذاب بالقاعدة يعني هو حامض. بقت لنا المركبات القاعدية تذوب بالحوامض. نص gram of compound small test tube and add 1.5 ml of HCl solution in a small portion. Shake the test tube vigorously after the addition of each portion of the solvent. If HCl soluble, then it is organic base class B. If HCl soluble, then it is an organic base class B. If not HCl soluble and from elementary analysis، أي مركب إذا يعطي شغل بال elementary analysis بالتستات وما يذوب بال HCl، نختبره بمذيب ذو، هو يعتبر قاعدة، يعني يعطي بال elementary analysis is found contain nitrogen or sulfur، يعني هم يعتبر قاعدة، then it is a miscellaneous neutral compound class NM. يعطي بال elementary analysis، من يعطي بال elementary analysis يعني معناته بي nitrogen or sulfur، then it is a miscellaneous neutral compound class NM. ما قايل، قال فقط لا يذوب في ال HCl، ما قايل يعني يعتبر مركب بين بين، كل شيء ما قال، بس ما يذوب في ال HCl سجلوه NM. بعدين if not HCl soluble, then go on step 6، هي آخر واحدة، 96% H2SO4 soluble. Place نص مول. طريقة العمل بس هذا مختلفة، ناخذ المادة بكمية أكثر، نص، العفو، ال solvent أكثر، نص مول of H2SO4، نص مول مو مادة سائلة. Shake the test tube vigorously. If H2SO4 soluble, then it is an inert compound خاملة. إذا ذاب بال H2SO4 يعني neutral، مركب مثل المتعادل، عدد ذرات الكربون مالته كبيرة، هي نفسها هي يا أما aldehyde، ketone، epoxy، عدد ذرات الكربون مالته أكثر من 5 تعتبر class N. إذا ما ذاب بال H2SO4 inert, then it is an inert compound class I. واضح طلاب؟ اكو واحد عنده سؤال؟ من عنده سؤال يسأل حتى على اطلع الصفحة ونحكي. اكو واحد عنده سؤال؟ صعبة، مو شوية صعبة الشرح، بس هي سهلة، وضحت لكم اياها. اكو واحد عنده سؤال؟ نعم، شنو السؤال؟ نص مل من ال solvent هو H2SO4، ذاك كان 1.5 مل، هذا نص مل لأن مركز، 96% H2SO4 مادة مركزة، احنا نضيف 1 مل، احنا نضيف بالمختبر 1 مل مركز، ذاك محضرين تركيز 5 مل ب100 مي، كلها مخففة، بس هذا مركز بارد إضافته مباشرة. نعم، اكو واحد عنده سؤال؟ إذا ما عندكم سؤال نروح ناخذ الحضور، الحضور بس ناخذه بال class، نفتح ال class وناخذ الحضور.